sawk zek. Kan hung naw khawm an angel thei a nih. Huni pek a, ka lawm khawp el a ka hi. Ti nei ti. Hun khawm a ding a nih, chance kan nei ve naw le, Sunday khawm chuti nei lo kan ni le, hoi chu khawm. Tak tak a chuti la kan ni le. Ka chu Pathien malsawmna zar zar an ta a. Kei chi tia ko kha, kei Bible lo inchuk ka na, ka graduate na, bial pawltu sa mai ko ma la um zing ama ma la, a um zing ai ai. Pathien hming ama ko ko um ve a chi ve, um ve reng reng ka lung a. Ṭawngṭai pui ni ve. Ai ni, freshers meet a ni a, ka mi chu, Pathien hmangaina zar, hi lai a hung khawm ai ni le, ai lawm a, ai ni, ai ma ṭhat zar zingin. Pathien zarin, sa mai ko hung ve zing a chi ve le, hung ve ve. Acha, acha, dek pei ro, acha. Sa mai ka me. Tuhin kei khawm Silman Bible College khan 2009 February ni 10 khan ka graduate ka. Khan Dinwiddie Bible College a, hi pa ECD College bula, ECD a ka um a, ECD College bula khan khawm admission ka thaw ve a. Amiruokchu, hi mani ti lei ti. Hi mai nang maw leiin, harsatna leiin kei khawm ka suk a, ka thaw suol ni lo, Pathien hma bula khawm kan kung rawn a, ka thaw suol an sak. Indik takin kan kung rawn ta, ka thaw suol ni loin, ka principal pan, kum khat hnunga hung lut lo mi tia haw. Ka leng kei, insung harsa kan ni leiin, ka pa hung kal a, Arunachal a ka um lai, ka pa hung mi thi sa a. Ka leng kan ka po po a kei, ka zawm hne ta naw leiin. Kei, sin zawm dingin Bangalore ka fe ta. Tuhin Pathien zarin ka dam a, Jayamahal-a, my nearest, thil ka hi, kei ni ka na hmun tak chu, Cantonment Railway Station le, Cantonment Railway Station le, Memory Circle bula um kan na, Bangalore opposite palace a um kan. Tun, ti lei ti, i mani, i harsatna le a nuhmei pasal innei ding, chu chu ka pa ai mani chun, keini chu hotel-a um kan ni leiin, kan ding chuan discount khawm kan pe thei.